Ndisuka eDutywa kwilali ekuthiwa kuseColosa apho ndakhulela khona. Ndingumntana wumlimi. Nithi xa nithetha ke nina ngoku nithi ngamagosa. uBB Dlabantu wayengumlimi owayedume ngenkqubela. Ndikhumbula ndisakhula ndingumntana ekhaya. Kwakukho ideri, kusengwa inkomo zobisi. Ubisi lasekhaya lutshintsho lenziwe ibhotolo. Ndikhumbula ekhaya kwakulinywe irhasi, kwakulinywe ingqolowa eyayisilwa sikhuphe isonka. Umama ke nguyena mntu sasihlala sithi nca kuye kuba utata weselizweni yena. Athe semthatha eBhungeni abe kuTsolo kwisikolo sezolimo, abe seSwazini, abaseMatatiyela. Umama wam was a former lady teacher. Ukuthunga ndenze ilokhwe ndiyinxibe, kwakusithiwa xa kubhekwe eshowini ndiyazi imaterial eshiyekileyo ndizayisheka ndiyikrukra ndizenzele ilokhwe. Kwakwinter-cultural shows ngelo xesha. Izonka ezazibhakwa kushiyeke ingredients. Bazawubuya eshowini nam ndibhakile ndiphekile. At the age of 10 years besendikwazi mna ukubhaka, ndikhupha isonka, ndikhupha ikeyiki. Ndisuka kwelo khaya linjalo ke. Ndithe ndakube ndikhulile ndalizwa ngabantwana bathathu. Kunjanje ndazixelela into yokokuba laa nto ndandiyifundiswe ekhaya funeke nabo beyibambile. Bakuyo ke ngoku. Ngoonyana babini kunye nentombi. Kunjanje bayiphethe. Yaziwa ngabo inkomo emithiyo. Andiyazi ke lento izawuthi xa sihleli singabantu athi umntu abantwana bam abaphangeli. Sinomhlaba. Akukho nomnye umzi ekuthiwa umhlaba awukho. Andiyazi into yokokuba abantwana bangakwazi ufaka isithole bathe ethubeni bahambe bothengisa benza imali. Mna into endiyithethayo ebantwini, imali ihamba nokulima. Uba unokwazi ukulima awuzuba nayo imali. Ndilapha ke eRhini ngoku. Sendineminyaka eyilapha kwi-15 nefama kwedini. Intombi yam yona yaqala ngomithisa izinja, yathengisa amantshontsho. Unyana wam yena waqala kancinci sithi mama ndiyabuya eHermanus ngoku ndiyabuya ndizapha eRhini. Ndathi uzowuthini eRhini? Wathi uzobona ndizokuncedisana nawe. Singuloo mzi mnye wakhanayo esithi xa ndihleli ndingumntu omnyama ilegesi ngase siyishiye ebantwaneni bethu. Abantwana bonke bakho bayazi imvelaphi yabo, bayazi nento enothi ibatyise bakhule babe ngabantu. Andiphazamanga ngokuba lapha kulo mgquba. Ndime emgqubeni ngoku, nansi ibhokhwe emva kwam. Ubomi bakudala kwakusemgqubeni. Isihasa lalisemgqubeni. Yonke into yayisemgqubeni. Ayizuba khona uhlele edolophini ungenawo umgquba.